Cas nyob qhov twg los tsis xis nyob li. Ya kiag mus tom no sob. Ces tus niag me nyuam ntawd, niag me nyuam noog ntawd, yus twb yog noog ntsuag thiab los cas yus yuav los txhav nyob tej ntawd twb nrhiav tsis tau ntses li ces kuv sim mus txhav kiag qhov chaw seb. Me nyuam noog ntsuag, koj nyob tsis ntawm tus me nyuam tub noog ntsuag ko na, khiav mus kuv yuav los nrhiav ntses noj ntawm ko na. Qhov no yeej yog qhov chaw kuv yawm txiv los na. Txiv, niam, cas tus me tub ntsuag ntawd nws nyob tsis ntawd ne? Nws ib leeg xwb. Kav liam, koj niam, cas neb tsis paub cai li, neb pheej yuav saib saib tus me tub ntsuag ntawd, tus me noog ntsuag ntawd nws txaj txaj muag nrhiav ntses noj na. Neb ob tug niam tub ntawm ko tig sab tim no me. Hab yog koj txiv, wb nyob li no los yeej tsis ua cas li mas wb twb tsis mus thab nws tid ne. Wb twb tsis mus txeeb nws cov ntses thiab, wb nyob tom no xwb na. Wb tsuas tig sab tom nws xwb as, wb nim xav tig sab pem koj los cas na. Ces yus yuav mus nrhiav ntses qhov twg los yeej tsis laib li ne. Yus lam yam nplaig li no xwb xyov tshaib plab dhau heev, yuav yam nplaig li no mus txog thaum twg thiab lauj? Ces yus khaus khaus yus tej taub hau tag npaum li no li, khawb tso mam li rov qab zov. Cas muab li cas los yeej tsis tau cov ntses no li, yuav tshaib plab ua luaj, yuav nyob li cas li lauj? Kuv niam thiab kuv txiv, cas neb yuav cia kuv nyob ib leeg ua ntsuag li no, tsis muaj leej twg pab nrhiav ntses rau kuv noj, kuv yuav nyob tshaib plab tag npaum no li lauj? Xyov yuav nyob li no txog thaum twg li os? Twb tsis muaj leej twg pab kuv li, kuv yuav ua cas li lauj? Nyuaj siab dhau. Mus txog qhov twg los luag cem yus tias yus yog ntsuag, yus yog niag me nyuam noog ntsuag, xyov yuav ua cas li lauj? Cas tu siab ua luaj.